Bon dia i bon bini na nos seshon públiko kaminda ta stipulá resultadonan i repartishon di asiento di elekshon 2023. Ta trata aki di elekshon di Konseho Insular i Konseho Elektoral. Bon bini na nos presidente di Konseho Elektoral Supremo Gezaghèber señor Reynold Nolly Oleana i tambe miembro di Konseho Elektoral Supremo señor Christopher Frans. Bon bini na un i tur ku ta sigui nos i tambe bon bini na miembronan di prensa akinan presente. Na final di e seshon di públiko di Konseho Elektoral Supremo tin e oportunidat, prensa tin e oportunidat sigur pa hasi pregunta. Mi ta pasa palabra pa presidente gezaghebber señor Reynold Nolly Oleana despues ku mi kabe hasi esaki na hulandes. Goedemorgen en welkom bij onze openbare zitting van vandaag, waar het Centraal Stembureau de resultaten van de verkiezingen 2023 voor de Eilandsraad en Kiescollege gaat vaststellen. Aanwezig in de zaal zijn voorzitter van het Centraal Stembureau, gezaghebber de heer Reynold Nolly Oleana en lid van het Centraal Stembureau, de heer Christopher Frans. Iedereen van harte welkom die de uitzending volgt. Ook heet ik in de aanwezige leden van de pers welkom. Aan het eind van de openbare zitting kan de pers vragen stellen. Ik geef nu het woord aan onze gezaghebber en voorzitter, de heer Reynold Nolly Oleana. Bon bini na esnan ku ta den sala, den tribuna, tur esnan presente tambe ku ta asesorá nos, pero tambe esnan na kas ku ta sigui e reunion aki. Un bon bini. Awe komo presidente di Konseho Elektoral Supremo nos lo bai, e idea ta pa nos bai stipulá e resultadonan di e elekshon ku a tuma lugá siman pasá djarason dje sinku di mart. Mi tin algun partisipashon promé ku nos bai over pa e parti di lesa e prosèsverbal. Ta sinti aki ku Gezaghebber Reina ta den eksterior pa e motibu ei awe mi ta den e funshon aki komo Gezaghebber i mihó bisa komo presidente di Konseho Elektoral Supremo. Ta sinti aki tambe ku pa stipulá resultadonan di elekshon ku a tuma lugá siman pasá, tin nos a sigui tur e prosesonan manera deskribí den e kieswet. E reglanan aki ora ku bo tuma nota di nan, nan ta klaramente deskribí i eigenlijk ta sinta tambe ku nan ta asesibel tambe pa un i tur. Por risibí e informashonnan aki riba e wèpsait di Gobièrnu Sentral ku ta wettenoverheid wetten.overheid.nl. Dus tur esnan tambe ku ke mas informashon relashoná ku e kieswet aki por informá nan mes via di e wèpsait ei. Gobièrnu di Boneiru a i tambe e komishon ku a atendé ku elekshon a duna na vários okashon i na diferente momentu informashonnan relashoná ku e kieswet i mi tin ku bisa ku ta bon pa tuma nota di esakinan debí ku echo ku pa promé di yanüari último ei a adaptá e kieswet. Esaki a ser komuniká manera mi a trese ya dilanti i e lei aki tin un diferensia òf algun diferensia kompará ku den pasado. Den pasado tabata asina ku nos tabata konosé un sistema sentral di konteo di voto. Kiko esei ta nifiká? Ta nifiká ku esnan ku ta na urna riba e anochi di elekshon ta konta voto. Nan tambe a base di resultadonan di e konteo ei ta bisa kuantu voto tin pa kabes i tabata hasi e resultado riba e dia di elekshon konosí. Gobièrnu di Boneiru a disidí ku ta bai skohe e aña aki pa un sistema desentral pa stipulá eigenlik e resultado final. Kiko esei ta enserá? No ta e mesun hendenan ku a hasi e konteo dia di elekshon ta hasi e konteo di e votonan total e siguiente dia. Ke men ta un grupo nobo ta hasi e konteo. Pakiko a skohe p'e sistema sentral aki ta pa evitá fayo, evitá ku kosnan por bai robes, etc. Den e sistema desentral i e sistema sentral, tur esunnan ku tin e outoridat pa hasi e parti di konteo, tur a sigui e preparashonnan nesesario. Ta nifiká no ta buta ken ku ta pa konta voto, pasobra ora ku hende marka por ehèmpel un rònchi kòrá, tin hende ta sali pafó, tin hende ta marka dos rònchi, tin hende sali un tiki pafó e rònchi etsetera. Dus tin ku tene kuenta si bo ke hasi kos korekto, bo ta den e proseso laga bisa sentral, bo ta kontrolá Pa si tin foutnan a ser hasí den e dia promé pa bo saka tur e foutnan afó. I fout por tuma lugá, ta hende nos tur ta. Den kaso aki tin ku bisa ku e siguiente dia a hasi e, laga nos bisa, e no ta un rekonteo, a kontrolá resultado di tur biyete, ke men di tur partido a konta promé pa partido y despues pa candidato. Ta nifica cu awe a base di e resultado ey di descentral cu a tuma lugar, nos ta bay lesa e procesverbal manera e procedura mester ta y den procesverbal bo ta describi Exactamente si ta tin fayo of si ta tin peticion pa haci algo of reconteo etc. Con e proceso ey, con a atende ki asuntonan ey. Y cu boso permit mi ta bay lesa na e momento aki e procesverbal na Papiamento prome y despues mi lo resa e procesverbal na Hulandes. E men nos a bay haci'e den dos idioma. Maar voordat ik overga tot het lezen van zeg maar, het procesverbaal in het papiamento, wil ik ook eigenlijk informatie geven in het Nederlands, zodat de mensen, de Nederlandstalige sprekers, ook ons meteen kunnen volgen. Vanwege, af, vanwege afwezigheid van gezaghebber Reina ben ik van vandaag de voorzitter van deze zitting. Verder is het zo dat we afgelopen woensdag hebben we de verkiezingen gehad. En ik moet ook nog erbij zeggen dat wij als centrale, laat ik de juiste naam gebruiken, Centraal Stembureau, zodat ik geen gekke dingen naar voren breng, hebben we eigenlijk gebruik gemaakt van de aangepaste kieswet. De aangepaste kieswet is ingegaan per 1 januari 2023. Voor de mensen die meer specifieke informatie nodig hebben over de kieswet, dit is te vinden en te lezen op de website van de centrale overheid wetten.overheid.nl. Er is gekozen voor een tweetrapstraject. Je hebt de telling op de verkiezingsdag zelf. Dat gaat om de telling per partij. Dus dat betekent dat je, dat noemen we ook zeg maar de zogenaamde dagtelling, de volledige dagtelling per partij. Het bestuurscollege van Bonaire bij de invoering van de nieuwe wet heeft voor de verkiezing van afgelopen woensdag gekozen voor een decentraal systeem. Dat betekent dat de dag na de verkiezingen dat alle stemmen door een getrainde groep tellers nog een keer wordt uitgevoerd waarbij er gekeken wordt naar de juistheid, volledigheid. Vandaag zitten we hier samen en dan gaan we het procesverbaal lezen. Eerst in het Papiamento, daarna in het Nederlands, waarin dus duidelijk staat beschreven van mochten er verschillen zijn, wat waren die verschillen, et cetera. Mochten er fouten zich hebben voorgedaan, wat zijn die fouten, et cetera. Maar in ieder geval, en dan gaan we ook nog per partij, maar ook per kandidaat het aantal stemmen bekendmaken. Dus met jullie toestemming begin ik nu het proces, met het voorlezen van het procesverbaal in het Papiamento. Relato di trabou di kontròl. Diferensia den konteo. Konseho Elektoral Supremo a haña den prosèsverbal di un òf mas urna òf a tuma pa entidat públiko un diferensia inapseptabel entre e kantidat di votadó atmití i e kantidat di lista di vota kontá. Ke men si tin diferensia entre e kantidat di voto ku a ser depositá i e kantidat ku hendenan ku a bai vota. I a konstatá ku a tuma lugá òf ku e urna di voto di entidat públiko no a kontrolá tur òf konta parsialmente e listanan di voto di nobo. E kontesta riba e pregunta akí ta nò. Promé ku e seshon, interesadonan a hasi e siguiente menshonnan di Konseho Elektoral Supremo di posibel eror den e proses verbal di e urna pa entidat públiko. Kontesta. Dia diesshete di mart, na nòmber di Lista Demokrat, dos persona, dos votadó, a hasi un petishon pa bolbe konta tur lista di nobo di di voto di tur urna pa elekshon di miembro di Konseho Insular. Esaki pasobra pa loke ta trata repartishon di asiento pa e isla e listanan tin un diferensia asina chikí di surplus di voto, ku un sospecho serio ta hustifiká. I esei ta ku na un òf mas urna na ora di konta voto a kometé eror di tal manera ku esaki por tin influensia riba repartishon di asiento. Nan a enfatisá ku e petishon aki ta pa wak tambe tur lista di vota di voto deklará komo blanko òf inválido i a pone e petishon kompleto huntu ku e prosèsverbal aki. Tabata tin posibel eror? Konseho Insular òf Elektoral Supremo, sea a base di su mes trabou di kontròl, sea a base di menshon hasí pa un òf mas interesado, tin e sospecho ku e urna pa entidat públiko a kometé un òf mas eror ora di traha su prosèsverbal. Kontesta. Konseho Elektoral Supremo Konsiderando ku mester a entregá un petishon argumentá ku tin kos a tuma lugá dje sinku di mart na e urnanan ku mester demostrá e sospecho serio ku e kosnan por tin influensia riba e resultado repartishon di asiento ku a resta. Un diferensia chikí den voto riba su mes nunka ta un sospecho serio ku a kometé eror. Ku otro palabra, si tin diferensianan chikitu, esaki no ta nifiká outomátikamente ku a kometé froude òf ku ta tin ègt eror. For di e proses verbal di un urna mester resultá ku tin kos partikular òf algu similar a tuma lugá ku a frustra e proseso di voto di tal forma ku e por tin influensia riba e resultado. Den ningun proses verbal no ta tin algo asina. Ku otro palabra, nos ta tin diestres urna, e diestres urnan ei ta tur urna, si ta tin algo a bai robes, esnan ku ta hasi kontrol òf esunnan ku ta responsabel pa yena e proses verbal por a yena e proses verbal ei si ta tin algo ku a bai robes. Kontamentu sentral ta komparabel ku un konteo di nobo. Ta wak tur lista di voto di tur urna, inkluso e listanan di voto deklará inválido i blanko di nobo. Manera mi a inisiá den mi introdukshon, mi bisa bon kla ku riba e sistema sentral ta konta tur tur foto di nobo i ta chèk nan riba nan balides. Esaki pa fuera di por surti korektamente riba nivel di kandidato. Konstatá tambe posibel eror di huisio, eror di konteo i sortimentu. Den esei ta konta tur lista di voto di nobo na kada urna kaminda a konstatá un diferensia entre kachi di vota tumá i e votonan emití, lista di voto òf di vota. Tabatin un miembro di Konseho Elektoral Supremo durante e konteo sentral pa wak si a apliká e proseduranan korektamente, si hasi esei i kada partido tambe manera boso tur sa tin nan grupo di kontròl na kada urna. P'esei Konseho Elektoral Supremo no tin e sospecho ku a tuma ku e urna pa entidat públiko a kometé un òf mas eror ora ta konta i di skirbi e prosèsverbal. Awor nos ta bai over na e duna un bista di e kantidat di votonan ku a ser depositá siman pasá. Kantidat di voto bálido ta 10.232. Kandidat di voto blanko ta 118. Kandidat di voto inbálido ta 174. Si nos kue e sifranan aki bota huntu ku otro, nos ta haña ku 10.524 persona a hasi uso di nan derecho di voto. Awor nos ta bai over pa e parti kaminda nos ta bai lesa di kada partido e kantidat di voto pa kandidato i na final e kantidat di voto total pa partido. Partido MPB. Kandidato number uno Hennyson Thielman, 855 voto. Ok. Kandidato number dos Domacassé, 95 voto. Kandidato Shingashu, 93 voto. Kandidato Meijer getrouwd Torres Vasquez, 82 voto. Kandidato 5 Wout, 92 voto. Kandidato Ellis, number 6, 48 voto. Kandidato 7 Domacassé, 115 voto. Kandidato 8 Luc getrouwd De Wind, 44 voto. Kandidato 9 Vrolijk, 30 voto. Kandidato 10 Winklaar, 52 voto. Kandidato 11 Jansen, 19 voto. Kandidato 12 Alberto, 31 voto. Kandidato 10 Isasa Puerta, 22 voto. Kandidato 14 Rowers getrouwd Vermeulen, 42 voto. Kandidato 15 di partido MPB, Saleh, 43 voto. Kandidato 16 Martinez, 27 voto. Kandidato 17 Marmol, getrouwd Niels, 11 voto. Kandidato 18 Curiel, 12 voto. Kandidato Sosa Mendes, 11 voto. Kandidato Kwakman, 25 voto. Kandidato Neuguier Fernandez, 18 voto. Kandidato Palsgraaf, 9 voto. Kandidato 23 Juan Blanco, 4 voto. Kandidato 24 Domacassé, 7 voto. Kandidato 25.